Fi wedi gorffen outline fi o Pendevig. Fi wedi cyfri, mae 15 ohonyn nhw fyna, so fi'n gwybod fi wedi gorffen nawr. Mae angen i fi lliw fy mewn, a fi'n mynd i ddefnyddio rein. Nes i brynu nhw wythnos diwetha. So, bach yn excited am hynna. So mae Yes in Time, Patrick Rhymes, Jamie Smith, Angharad Jenkins, Beth Williams-Jones, Gwilym Bowen Rhys, Aneurin Jones, Sam Humphreys. Fyna di wneud I gitar fi echo am beth fi'n dweud. Jordan Price-Williams, Alice French, Eithan Llywelyn, Greg Sturland, Ted Smith, Jake Derma, Iola Whelan. So now mae angen lliw fy mewn. So nes I orffen llun fi o Pendevig ddoe. Fi'n really hapus gyda fe. Fi'n hoffi'r sut mae 'di troi mas, achos fi actually ddim yn gwybod beth oedd e'n mynd I edrych fel. Nes I actually fel neud bach ohono fe lan wrth fynd ymlaen. Ac mae 'di troi mas yn really cool. Yr unig peth fi falle'n difaru yw'r gwyrdd lan fan hyn a fyna. Falle dyle fi wedi'n defnyddio gwyrdd gwahanol. Ond ie, fi'n hoffi fi'n hapus gyda fe. Fi'n hoffi'r glitter a popeth hefyd. O fi'n gwybod o fi'n moyn neud rhywbeth yn debyg i'r paentiad nes I ym mis Ebrill o'r guys o Drum Depot ar y symbol yna. Ond o fi'n moyn lliwiau, obviously, achos y Pendevig yn grŵp lliwgar iawn, ac o fi'n moyn creu rhywbeth oedd yn adlewyrchu'r teimlad o wylio nhw ar y llwyfan yng Nghanolfan y Milenniwm. Oedd hwnna'n epic I wylio nhw, a'r holl fel golau gwahanol, a'r just yr egni I gyd. Oedd e'n profiad amazing, ac fi'n moyn neud rhywbeth oedd yn teimlo fel hwnna mewn llun. Rhywbeth sy'n teimlo fel bod e'n symud, ac bod bywyd ynddo fe. Ac felly beth nes I oedd dod lan gyda colour scheme fi moyn defnyddio. Just I cael rhyw fath o strwythur iddo fe. I dynnu popeth at ei gilydd. Felly nes I brynu gel pens newydd yna, a penderfynu defnyddio glas yw hoff lliw fi. So, fi'n caru glitter pens, absolutely caru glitter pens. Pob tro fi'n gweld glitter pens, bron pob tro fi'n gweld glitter pens fi'n prynu nhw. So mae'n just fel hord o glitter pens gyda fi. Fi'n just yn caru nhw gymaint. A oedd e'n neis I cael defnyddio nhw mewn darn o gelf o'r diwedd yn lle just ysgrifennu fel cardiau penblwydd a Nadolig gyda nhw. A wedyn nes I defnyddio un metallic gwyrdd hefyd. Des I lan gyda'r reol fel tua hanner ffordd trwy bod fel ar ôl neud Iestyn. Achos ti'n gallu gweld fyna mae bach o wyrdd ar ei ddega ac ar fel y jawline a popeth. A nes I benderfynu wedyn bod fi'n actually just mynd I defnyddio glas ar y croen yn lle, achos bod e'n debyg I fel war paint y Celtiaid. Ac fi'n moyn cael fel y cysylltiad yna yn y llun. Wedyn fel ar ddillad a beth bynnag, o fi'n moyn just defnyddio naillau gwyrdd neu glas, beth bynnag fi'n teimlo fel. Ac ar ran fwyaf o'r offer yna mae gwyrdd a
wedyn y pink neon, ac ar rai ohonyn nhw mae glas yn lle. Ond y reoloedd i gadw'r shading ar y gwyneb yn ddu ac yn las. A nes I fel substitute ar face paint porffor am pink neon fyna ar Iestyn ac ar Jamie ac ar Aneirin. Nes I ddefnyddio pink neon fel am y cysgodion ysgafnach ar y dillad yr offerynnau a'r gwallt. A hefyd fel tafodau pobl. A wedyn defnyddio beiro D fel outlines a cysgodion tywyll. Fi'n probably hoff rhan fi o'r llun yw Iestyn yn y blaen. Fi'n meddwl dyna'r rhan gorau o shading nes I. A hefyd gwallt Alice. A gwallt Jordan. Oedd gwallt Jordan actually yn bach o improvisation achos yn y sketch greiddiol oedd nes I roi ponytail iddo fe a nes I newid meddwl fi wedyn, literally a couple o oriau wedyn, ac oedd mynd ato fe. Nes I benderfynu, na fi moyn cael gwallt yn fel flow on mas achos oedd e'n hwyl, mwy hwyl ac yn fwy effeithiol na just cael ponytail fan hyn. Oedd cael y gwallt ar y ddau ochr. A fi'n meddwl bod yn edrych yn dda. Oedd ddim fel sketch lawr am hwnna o gwbl, oedd e just gyd yn improvised. A fi'n hoffi'r ffordd mae wedi troi mas. Oedd rai o'r onglau yn anodd fel gwyneb gwylym, oedd hwnna wedi cymryd cwpl o goes. Ac gwyneb iolo hefyd. Fi newydd cofio am rai pethau nes I roi mewn fel cwlwm Celtaidd yn mynd lan braich Iestyn ar un ar dalen Alice. Nes I actually defnyddio reference photos I gael bysedd pobl fel Jamie, Jordan ac Ted a Jake achos sa'n chwarae'r offerynnau yna ac sa'i actually wedi gwneud lluniau pobl yn chwarae fel lluniau fel agos pobl yn chwarae'r offerynnau yna chwaith achos fi wedi gwneud lluniau Beth yn chwarae'r accordion ond maen nhw'n digon fach bod fi'n gallu fel just trio just kind of rhoi llaw hi mewn mynd mewn ffordd mor 3D a hwn a fi'n credu bod hwnna wedi gweithio loads achos bod yn edrych nawr fel bod nhw'n actually chwarae fe yn lle edrych yn awkward. Beth oedd yr unig person nes I ddefnyddio glitter pen pink gyda achos bod gwallt hi, mae hi wedi lliwio gwallt hi'n pink tywyll ac o fi'n meddwl bod hwnna'n eitha cool so nes I ddefnyddio glitter pen pink achos os y ti'n edrych ar bawb arall mae pawb sydd gyda gwallt tywyll mae glitter pen glas ynddo fe. Mae actually loads yn gwallt Patrick achos eto oedd just bach o experimentation gyda beth fi'n gallu neud gyda'r peniau ac oedd yn gormod. So fel mae cwpl o fel strands yn gwallt Iestyn, mae loads yn gwallt Patrick. A wedyn gyda'r gwallt golau nes I defnyddio pen pink yna am y cysgodion ysgafn. Fi'n hoffi'r ffordd mae'n edrych ar wallt Alice. Fi'n credu bod hwnna'n y gwaith gorau fi wedi gwneud gyda fe. Fi'n credu yn y gyd sydd gyda fi ddweud. Nes I roi fel Celtic knots o stuff o gwmpas y llun. Maen nhw bach yn shoddy. Nes I cael fel couple of practice runs mewn notebook bach. Ond probably yr unig rai sy'n edrych yn iawn yw rein a rein fan hyn. A fi'n hapus gyda fe overall a mae'r aelodau'r band yn hapus gyda fe hefyd so mae hwnna'n wastad yn newyddion da a hefyd fi'n mynd I fod yn neud review o album nhw.